E berša ćiren pire. Kana manuš avol ke berša, našti ni phirol, ni te džal katinde te bešol, ni pa te avol khonik te bešol deste. Hunikane gja. Naj so ćere, e? E, gja. Čhavre sar čhavre. Dikhen po životo. Čora sar čora. Dikhen vi von po životo. Familija sar familija. Dikhen po životo. Svako insano dikhol po životo. Naj so ćere. E, gja baba. Manuša, naj sar kova vreme. Purano vreme sasa. Jećhe platasa. 9-10 robora ka bešen ka han, em ka čaljon. Akana manuš, trin džene, štar džene, pandž džene ani bući. Hem žalin pe, niklen lenđe. Sa o zamani baro kava. Sose, so si kojta. E? Manuša, trin džene, štar džene, pandž džene, ane buća. Taj niklen lenđe. Sose, sose dikhen sevdaluko te ćeren ani dunjaja. Telefoni te čine, jekh telefoni te čine. 1000, 1500 evro. E, napale naj. Naj. iPhone, kola buća save si, e maj skupo. Džan činen, ćeren. Napale naj, pa naj. A? E, gja. Kaj anglal, anglal te džasa hem te bešesa katinde. Sa tu respekt, sa tu sajgija, sa tu, sa tu. Avdive khonik ni frmil tu. Muk so ni frmin tu. Jekh paj ni den tu, jekh soko ni den tu. Jekh cigarava ni den tu. Svako pese dičhol. Ali von ka kajin pe jekh džive. Kana ka kajin pe? Kana ka peren nasvale, togaš ka phenen manđe ni trubul khanči. Pa normalno kana togaš ni trubul tu khanči. Sose avilo tuće o nasvalipe taj khanči samo diče te sasnare tu. Ma aver khanči. Molisare Allah. E Allahe, te muli tu e Allahese kaj o Allah te sasnarol tu. Togaš avol tuće i gudži. Se gja? Na. Manuš, manuš, khonik naj. As ano parko diče, ano parko khonik. Bešen pese čhere, internetora kola buća. Dža lenge vreme, sa ki internetora ki kola buća, ni dičhen te ćeren lačhipe, nego i kojta, avdive i kojta, khančik vaver. E, gja. E, o purano vreme maj lačho sa nego avdive. Avdive svako dikho po interes. Svako dikho. E, naj, svako pese avdive. Avdive si tu te ha te pije, khančik ni interesil pe tuće. Pa dikhe te ćere lačhe buća, bre. Khančik, meripe si meripe. Ka mere, ka muke sa. Khančik pale tute naj te de. E, gja. Beše tu čaro parko kote. 5 sahati, 1 sahato, jekh manuš. Jekh manuš ma te dikhe. Sose? Internet kola buća. As disajle sa ko internet, o mo phral. Naj hajri. Muk tare manuša, pa naj to hajri, as taro čhavro čiro, as tare će čhora, či familija. Muk taro narodo. As tari familija naj tu hajri. Ni džana. E, so ka ćerol pe, ni džana. As me. E, gja. E, gja. Ni džana. Me kana sem terno. Pa kova sasvim vaver situacija sa. Avdive. Avdive, but, but manuša menisajle. Znači, but manuša menisajle. Sose? O azgınluko. O azgınluko ćerol tu vi te ikle upre, pa vi te pere tele. Egja. Ko mo vreme me kana sema terno, pa koja sa poštovanje, respekt, sa, sa. Sar so vaćardem, ki jekh plata, kana džavasa te lav i plata, enja 10 robora. Ki jekh plata ka avena sa čhane. A kana ćerol bući o čhavro, ćerol bući i romni, ćerol bući i čhe, i bori, štar plate ano ćher, taj ni iklen tuće. Sose? I kojta. I kojta. Azgınluko. Džan, čhine pese telefoja, čhine pese ma so ni džana me. Napane kana avol o vreme, naj. Pa naj. Sose dičhen samo te trošisaren kaj so ni trubul. Napale avil pe tuće kaj konik te pomožile. Napale žali tu tu. Mesto vov te žalil pe, tu žali tu. Sose? I kojta. E, gasavo vreme više avilo. Kaj avdžive poviše manga i kojta. Hem te vaćara amen amen, ko sam amen, so sam amen, a va, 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 va. Kaja si bari katastrofa. Bari katastrofa. Ama so ka ćerol pe pono durin, ni džana. Ni džana. Gija vi e nipora. E nipora maj, sa original mange, znači sa original. Sa te uraven pe original Adidas, Fila, Nike, kala buća, sa original lende. Sa original. Napale, dema, naj. Pa naj, se gja von siklile ko original. Ki amende, ko purano vakti kana sa, ki amende ni dikhasa jekh gad štar pandž džene uravasa, hem ćerasa zadovoljno kolesa, so samasa i razija maškar amende. Avdžive naj, avdžive naj. Napale, so desil pe kate? So desil pe? Svako pese. Svako pese. So ka ćerdil pono duri, me ni džana. Vič moliva Allahe, kaj Allahi te uputil amen, hem te svrstil amen. Se amen hem čače sam katastrofa. Sose phenav katastrofa? Sose amenđe so pasuil, amen ćera. Trubul manuš te daral taro Allahi bre. Kana spomnil te Allah, dar trubul te avol tu. Diče so zamanja vilam. Napale phrala, pheja, familija, naj len respekt maškar peste, naj len razija, pa naj len razija, naj len. Iklilo amenđe jekh musibeti upralo šoro, a sa amen ni džana so ćera. Ama posledno lafi si mundro, hajr inšallah. Inšallah jekh džive ka ovel lačhe, hem ka rahati amen sa. E.